أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьгъа лайыкълы кюйдеги макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге берип турагъан ниъматлары саялы. Аллагьу Таала макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге имканлыкълар береген саялы, оьзюню гьакъындан сёйлемеге, жумалар оьтгермеге имканлыкъ берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, гьарибизге савлукълар берген, гьарибизге заман берген, имканлыкълар берген Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьны ниъматларыны арасындан бир-бир ниъматлар бардыр, адам оьзлени, адам оьзюн арив тюгюл де йимик гёреген, адам оьзю юреги булан рази тюгюл, адам сюймейген. Шо ниъматланы бириси де адам бу дюньядан гетмекликдир. Бир-бир адамлагъа ниъматдыр, бир-бир адамлагъа ниъмат болмай да къала. Ниъмат деп неге айта? Неге тюгюл эсе, бу дюнья бусурман адамгъа туснакъ йимикдир. Бу дюнья бусурман адамгъа кёп затлагъа пердевдир. Бу дюньяда кёп затгъа гьижап бардыр бусурман адамгъа. Амма тек бу дюньядан гетгенден сонг, Аллагьны разилигин алып яшагъан адамгъа кёп зат ачыла ва дюньядан гетмеклик олай адамгъа рагьмат боладыр. Оьлюм деп айтагъан зат оьзю олай гьакъдыр, оьзю оьзюне далил, оьзю далилге гьажатлы тюгюл гьакъдыр. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде эсгерген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да билдирген, яшавда гёрсетген, оьлмей бирев де къалмажакъ. Оьлмей бирев де къалмажакъ. Амма тек агьамиятлы ери, бары адам биле оьлмей къалмажагъын, бары адам биле оьлежегин. Агьамиятлы ер, биз ону нечакъы оьзюбюзден ювукъ гёребиз, нечик онгарылабыз, оьлюм деген затны биз нечик англайбыз. Оьлюм юху деген зат тюгюл, оьлюм бар зат бите деген зат тюгюл, оьлюм гьакъ затдыр, оьлюм бар затны башыдыр. Адам оьлгенден сонг башлай бар затны гьакъыкъатларын гёрмеге. Адам оьлгенден сонг яда жагьаннемни отуна бара, яда женнетлени ниъматларына бара. Адам оьлгенден сонг яшавну этген чагъы гьар затгъа сорав алынагъан замандыр оьлюмден сонг. Оьлюмню гьакъыкъатын англайгъан адам, оьлюм не затдыр, яшав не затдыр, бу яшав не зат экенин англайгъан адам оьлюмге онгарыладыр, къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, эки зат бардыр дей, оьзлени инсан сюймейген. Бириси, биринчиси, адам оьлюмню сюймейдир, оьлюм оьзюне яхшы буса да, фитнадан эсе. Ва дагъы да инсан сюймей малы аз болгъанны, пакъырлыкъны сюймей, ва малы аз болмакъ буса, адамгъа гьисабын аз этеген затдыр. Ай, шо да яхшы, шону да сюймейбиз. Инсан шону сюймей, инсанланы къуршап айтагъан заманда о арадан чыгъагъан, Аллагьны таныгъанлар бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «أكثروا ذكر هاذم اللذات». Сиз кёп эсгеригиз леззетлени бузагъан затны деген, ай, оьлюмню. Биз йымышакъ орунда ятагъан заманда, арив оьзюбюз сюеген ашны ашайгъан заманда, парахат яшайгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, шо сиз этип турагъан бары леззетлени ёкъ этип къоягъан оьлюмню кёп эсгеригиз дей. Бизин йимик гюнагьчы адамлар гюнагь этеген заманында, гюнагь этмеге ойлашагъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айта, оьлюмню эсгеригиз кёп дей. Гюнагь этип турагъан кююнгде оьлюп къалсанг, Аллагьны алдына нечик баражакъсан? Иман булан нечик гетежексен? Ичип турагъан кюйде, урлап турагъан кюйде, зина этип турагъан кюйде, гъибат-бугьтан этип турагъан кюйде, Аллагьгъа арт берген кюйде, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деген сёзлени нечик айтажакъбыз, къардашларым? О саялы бизге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, бийибиз айта: «Оьлюмню кёп эсгеригиз», – дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ва кафа бил мавти ваиза». Оьлюм деп айтагъан зат гьакъыллы адамгъа тамандыр, дей, ваъзачы йимик. Ваъза деп айтагъан зат не затдыр? Адам оьзюн англагъандан сонг, яшаву алышына, адам ойлагъа бата, шолай ваъзачы йимик оьлюм тамандыр, дей, адамгъа. Оьлюм тамандыр, дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гезик сорагъан болгъан: «Айюл муъминина акъяс?» Бусурман адамланы, муъмин адамланы къайсы бек гьакъыллыдыр деп сорагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бек кёп оьлюмню эсгерегени ва шо оьлюмге яхшы кюйде онгарылагъанлары шолардыр», – деген гьакъыллылары. Гьакъыллы деп айтмагъан олай адамгъа оьзю уьйлер тюзюп болгъан, байлыкъны къазанып болгъан, авторитет къазанып болгъан, биревню алдатып болгъан, олай адамгъа айтмагъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьакъыллы деп. Гьакъыллы деп айтгъан, бу дюньяны багьасын англап, бу дюньядагъы бир зат да пайда бермейгенни, бу дюнья ялгъанчы экенни англап, оьлюмню кёп эсгерип, нечик оьлермен экен, къабурум нечик болар, не амалларым къабул болар, къайсыларын Аллагь гечер деп айтып, оьлюмню кёп эсгерип, шогъар кёп амаллар этип онгарылгъан адам, шо адам гьакъыллы деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, бизге бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьакъыллы деп айтгъан ерде биз болмагъа тарыкъбыз, къаст этмеге тарыкъбыз шо ерде болмагъа. Адам гьар заман ойлашмагъа тарыкъ. Адамны яшавуна гьар гюн дегенлей олай ишлер бола, олай сёзлер бола, адам оьзюн оьлюммен гелтирип болагъан, оьлюммен байлап болагъан. Сен юртдан чыгъагъан заманда, машинге минеген заманда, уьйден чыгъагъан заманда ойлашып боласан, сав къайтмай къалып боламан чы деп. Биревню гьакъындан сёйлейгенде ойлашып боласан, дюньядан гетген адамланы айтаман, мен де гетип боламан деп. Ай, гьасили, адамны яшавуна кёп заманлар бола, оьзюню оьлюммен байлап болагъан инсан. Гьатта инсанны гиччинекей бир саны авуртмакъ шо адамны эсине салмагъа тарыкъ, адамгъа оьлюм ювукъ болагъанны, оьлюм барны адамгъа эс тапмагъа тарыкъ. Бир уьй бузулуп къалса, ёл бузулуп къалса, терекден япыракъ тюшсе, гьар затны ахырын гёрген заманда адам ойлашмагъа тарыкъ, мени ахырым да бар деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге лап да яхшы, лап да сыйлы ваъза-насигьатлар этип гетген, биз саялы юреги авруй туруп, бизге къалгъан шо насигьатланы къабул этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны артындан тюшмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Зурул къубура фа иннагьа тузаккирул мавт». Къабурлагъа, зияратлагъа барыгъыз, къабурлагъа гиригиз, къабурлагъа къарагъыз, къабурлагъа барып ойлашыгъыз. Гертини къабурлагъа бармакъ адамны оьлюмню эсге сала, дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен алда сизге гери урадым къабурлагъа бармакъны, гьали буса барыгъыз деймен, дей, гьали барыгъыз», дей. Гертиден де къабурлагъа бармакъ, къабурланы гёрмек, дюньядан гетгенлени англамакъ. Ола шо адам мени булан бирче юрюп турады, гьали къабурну ичинде ятгъан, шолай мен де ятажакъман деп айтып къабурлагъа бармакъ адамны юрегин йымышакъ эте, адамны гёзюнден гёзьяш чыгъара, адамгъа ахырат эсине салдыра, дей. Шолай барыгъыз къабурлагъа, дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва яман сёзлер де айтмагъыз, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таалагъа лап ачуву чыгъагъан адамланы бириси оьзю къабурлагъа гирме де гирип кюлейген адамдыр деген. Кюлейген адамдыр къабурлагъа гирме де гирип. Къабурлагъа гирген заманда оланы гёрюп, гьакъыллы адам ойлашмагъа тарыкъ: «Мен де ятажакъман къабурумда», – деп. Къабурлар, гьали къайсы къабурлагъа барсагъыз, нече адам бар ятгъан. Оланы гьайын ким эте? Оланы гьакъындан ким ойлаша? Олар чы кёбюсю нече заман бола унутулунгъаны. Шо кюйде биз де гирежекбиз, биз де унутулажакъбыз. Биз нечик онгарылабыз? Бугюн бу дюньяда юрюйбюз, сёйлеп болабыз, гьар ишни этип болабыз. Бизин эсибизге гележекми гьалиги бар гючюбюз таймажакъ деп айтып? Биз де гирежекбиз топуракъны ичине, биз де унутулажакъбыз. Шо гюнге онгарылма тарыкъ бизге, барыбызгъа да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик жаназагъа чыкъгъан болгъан ва бир къабурну янына олтурма да олтуруп айтгъан: «Шу къабурланы янына, шу къабурну уьстюне бир гюн де гелмейдир, шо къабур айтып тюгюл эсе». Гьали къарагъыз, бизин гьарибизни оьзюбюзню ятажакъ ерибиз бар. Аллагьу Таала белгили этген, о ерде биле оьзюне ким ятажакъны. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Гьар кимни къабуру гьар гюн къычыра», – дей. Магъа къычыра мени къабурум, сизге къычыра сизин къабуругъуз. «يا ابن آدم كيف نسيتني؟» Гьей инсан, гьей адамны уланы, сен нечик унутасан мени, дей. Къабур айта, дей: «ألم تعلم أني بيت الوحدة؟» Сен билмеймисен, мен янгызлыкъны уьюмен, «وبيت الغربة», мен ятлыкъны уьюмен, «وبيت الوحشة», мен янгызлыкъны уьюмен, дей, «وبيت الدود», мен хуртлар болагъан уьюмен, мен тар болагъан уьюмен, дей, мен къарангылыкъны уьюмен, дей, мен топуракъны уьюмен, дей. Аллагьу Таала оьзлеге алышдыргъанлардан тюгюл эсе, дей. Гьарибизге къычыра шолай бизге къабурларыбыз. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار». Къабурла «إما روضة من رياض الجنة», яда буса женнетлени бир баву, яхшы амаллар этип, оьлюмге онгарылгъан адам, Есисин танглагъан адам, Аллагьны сюйген адам, лап да бек ювукъ къурдаш этип динни тутгъан адам, суннатны тутгъан адам, Къуранны тутгъан адам, Аллагь оьзюню гюнагьларын гечген адамгъа къабур женнетлерден бир бав болажакъ. Амма тек динге арт берген адам, динни гьакъындан сёйлеген заманда юреги алышынмайгъан адам, Аллагьны динине арт берген адам, Аллагь оьзюн гечмей къойгъан адамгъа буса, къабурла жагьаннемден бир къую болажакъ, чонг болажакъдыр. Аллагьу Таала барибизни къабурларыбызны этсин женнетлерден бир бав, я Аллагь. Бизин къабурланы этмесин жагьаннемлерден къуюлардан, я Аллагь. Къардашларым, оьлюмню гьакъындан ва къабурланы гьакъындан кёп зат бар айтылынгъан, кёп зат бар айтмагъа тийишли, айтмагъа герекли, амма тек ону биз гьарибиз билмеге тарыкъбыз. Сёз айтылынгъанман болмай. Гьар ким бу сагьат ойлашып къарасын. Бу сагьат шундан чыгъып болмай, оьлюп къалсакъ, къайсыбыз гьазирбиз оьлюмге? Бизин чи бар ишибиз битди. Бу сагьат ишден гелдинг сен шунда жумагъа деп айтып, дагъы ишге бармайсан, дагъы о адамланы гёрмейсен, дагъы имканлыгъынг ёкъ Къуран ачып охумагъа, дагъы имканлыгъынг ёкъ намаз этмеге, дагъы имканлыгъынг ёкъ Аллагьгъа тавба этип къайтмагъа. Шолай оьлюмге гьазирми бирев де, къардашларым? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлюмден сонг гелеген къабурну гьакъындан айтгъан. Оьзю токъташгъан гьадисде: «عذاب القبر حق». Къабур азап деп айтагъан зат, къабурда къыйналмакъ, къабурда шо азап, наказание болмакъ, шо гьакъ деген. Къабурда бирев де парахат ята деп ойлашмагъыз бу дюньяны сюрюп гетгенлер. Бу дюньяда сюйген кюйде яшап, урлама да урлап, зина да этип, динни де юрютмей, динни юрютегенлеге къаршы сёйлеп гетгенлер къабурларда парахат ята деп ойлашмагъыз. Къабурлар парахат ятагъан ер тюгюлдюр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю дуа эте болгъан: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر», – деп. «Гьей Есим Аллагь, мен сени булан сакъланаман къабурну азабындан», – деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллама бизге уьйрете болгъан шолай дуаланы этмеге. Биз гьар заман Аллагьдан тилемеге тарыкъбыз, Аллагьу Таала бизин къабур азапдан сакъласын деп айтып. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эки къабурланы янындан гетип барагъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу эки къабур агьлю азапланып тура», – деген. «Буланы азабы да бек уллу, сакъланып болмайгъан къыйын ишлер саялы да тюгюл», – деген. Бирисин айтсакъ, бириси сув яравундан тазаланмайды деген. Башгъасын айтсакъ, оьзю сёзню юрютеди деген, бир ерден алып бир ерге. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам хурма терекни бутагъын алып, эки бёлюп, гьар къабургъа бирин салгъан. Сонг асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, лима фаалта гьаза?» Гьей Аллагьны элчиси, не учун сен булай этдинг? Не учун сен бутакъны алып сындырып эки къабурлагъа салдынг деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Лааллагьу юхаффафу ангьума ма лам яйбаса». Шу эки бутакъ къуругъанчагъа шолагъа азаплары енгил болажакъ деген. Алимлер огъар маъна бергенлер: къурумагъан яшыл оьсюмлюклер бары да Аллагьгъа тасбигь этип тура. Шо бутакъланы тасбигьи саялы шо адамланы азабы енгил бола деп айтып айтгъан бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шолай гиччи затлар. Адам, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъангъа гёре, сюйсе сакъланып болагъан уллу затлар тюгюл. Бириси сув яравун этгенден сонг тазалыгъын мекенлемеген, бириси бир ерде эшитген затны барып башгъа ерге айта болгъан, башгъа ерге, гьасили, сёз етишдирген адам болгъан. Шолай затлар саялы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзлеге къарсалайгъан кюйдеги, оьзлеге сындырып терекни бутагъын салагъан кюйдеги уллу азап бериле буса, бизин заманда, бизин гюнлерде этилеген гюнагьлагъа нечик азаплар болмагъа тарыкъ? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къабурну азабын айта туруп, айта болгъан: къабур адамны къысажакъ, къабургъа сюеклери бир-бирине гирип къалагъан кюйде деп. Сонг бармакълары булан гёрсетген болгъан, шулай деп айтып. Шулай къабургъа сюеклери бир-бирине гире деп айтып. Къабурну ичиндеги адамлар, азапдагъы адамлар, оьзлерини азаплары олайдыр деген, оьзлерини тавушларын гьайванлар эшите дей. Шолай бек къычырып, азапларыны къыйынлыкълары бардыр дей къабурладагъы. Гьали ойлашып къарайыкъ, къардашларым. «Гьасибу анфусакум къабла ан тухасабу», – дей. Оьзюгюз оьзюгюзге гьисап этигиз, дей, сизге къыямат гюн гьисап этилгинчеге. Гьар ким оьзюне гьисап этип къарасын. Биз бу дюньяда бу сагьат яшап турагъан яшавубуз, телефонлар булан йибереген заманларыбыз, бизин не затгъа да заманыбыз етише, Къуран охума заманыбыз етишмей. Не затгъа да заманыбыз етише, яхшы ишлеге заманыбыз етишмей. Акъчабыз бизин не зат ашама да бар, не зат гиймеге де бар, багьалы телефонлар алмагъа да бар. Амма тек садагъа береген заманда акъчабыз битип къалажакъ, пакъыр болуп къалажакъбыз деп къоркъа туруп азны беребиз. Шолай гьалыбыз булан бизин ишибиз не болажакъ къабурда? Бизин бир-бирибизни арабызгъа къарагъыз, къардашларым. Биз бир-биревге сёйлейген кюйге къарайыкъ. Биз бир-биревню гьакъындан ойлашагъан кюйге къарайыкъ. Биз бир-бирибизге кёмек этеген кюй, бирев-биревню англайгъан кюйге къарайыкъ. Бизин бусурман динибизни атындан къайры ругьу, жаны бармы динибизни, бизин арабызда жаны бармы динибизни? Шогъар къарамагъа тарыкъ. Гертиден де, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта, адам оьлген заманда адам булан уьч зат барадыр деген къабуруна ерли. Экеви къайта, бириси къабуруна къала. Агьлюсю де бара, малы да бара, амаллары да бара. Сени агъанг болуп, ининг болуп, атанг болуп, яшынг болуп, не ювукъ къардашынг болсун, бары да сени гёмюп, топуракъны ичине салып, сагъа топуракъ ташлап къайтажакъ. Малынг да къайтажакъ, сен шонча къазангъан, сен шонча ябушгъан, гечелер юхламагъан, къыйналгъан, савлугъунгну тас этген малынг да къояжакъ сени. Бир деген бир сени булан къабурунгда къалажакъ зат, ва ябкъа амалугьу, амалы къалажакъ. Не амал этсек, не яхшы иш этсек, шо бизин булан къалажакъ. Биз сюе бусакъ къабурда бизин булан яхшы амалларыбыз болгъанны, бизге яхшы ишлер кёп этмеге тарыкъ. Эгер биз къабурубузда не зат болса да къайырмай бусакъ, озокъда, бусурманны къылыгъындан тюгюл, о заман сёз ёкъ муну айтмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам башгъа гьадисинде айта: Етти зат бардыр. Адам оьлген заманда да гелип турагъан зувабы токъталмайгъан. Бириси, من علم علما, оьзю илму уьйретген адам, яда адамланы охутгъан, яда китаплар язгъан, нечик де оьзюнден сонг илму къойгъан адам. Яда буса татавул тартгъан адам, сув агъагъан, адамлагъа сув гелтирген. Яда буса бир колодец къазгъан, адамлар сув алып болагъан кюйде. Яда буса бир терек чачгъан, адамлар емишинден ашайгъан кюйде. Яда буса межит тюзген. Яда буса Къуран китап къойгъан. Яда буса оьзюнден сонг авлет къойгъан, оьзю саялы дуа этеген. Оьзю саялы дуа этеген авлет. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьу Таала оьзюню къулун къыямат гюн болгъан заманда оьр даража бережек женнетде, дей. Сонг о къул айтажакъ: «رب أنى لي هذا؟ Къайдан гелип къалды магъа бу?» — деп соражакъ, дей, бу адам. Аллагьу Таала айтажакъ: «باستغفار ولدك لك. Сени яшынг сагъа гечмеклик тилеген саялы болду сагъа», — деген. Имам Байгьакъи гелтиреген сёзлери: «Сени яшынг дуа этген саялы болду сагъа», — деген. Бир адамны къыямат гюн болгъан заманда яхшы амаллары болажакъ уллу тавлар чакъы, дей. Бу адам соражакъ: «Мунча зат къайдан гелип къалды магъа?» — деп. Огъар да жавап берилежек: «Сени яшынг сагъа гечмеклик тилеген саялы», — деп. Суфьян айта болгъан, яда Суфьяну Саври, яда Суфьян ибну Уяйна, шуланы бириси айта болгъан: «الأموات أحوج إلى الدعاء من الأحياء إلى الطعام والشراب». Оьлген адамлар бек гьажатлыдыр оьзлеге дуа этмекге, сав адамлар ашгъа да, сувгъа да гьажатлыдан эсе. Биз нечик бек гьажатлыбыз ашгъа да, сувгъа да, шондан эсе бек оьлюлер дуагъа гьажатлы, дей. Аллагьу Таала биринчилей мени, сонг сизин этсин яхшы сёзге тынглап, насигьатгъа тынглап, шогъар гёре амал этегенлерден. والحمد لله رب العالمين.